Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Урманғол Ҡарабашларының Ҡарабаш ауылының нигеҙләүселәренең берсе булараҡ күренә. Илеш районы Ҡырғыҙ ҡәбиләле ауыл тарихы. Ижадтың башланған осорындағы йырҙар миңә күберәк оҡшай. Моңло ғаилә Моратовтар. Біз көсөйҙек ул ваҡытта. Шунан беҙгә менә Башҡортостандан егеттәр килеп сыҡтылар. Силәбе өлкә башҡорттары ҡоролтайына 20 йыл. Илеш районы биләмәләрендә, урта быуаттарда Йәнәй, Бүләр, Йылан, Ҡырғыҙ, Гәрәй һәм Йәлдәк ҡәбиләһе башҡорттары йәшәгән. Мәскәү дәүләтенә ҡушылғандан һуң башҡорт ҡәбиләләре ырыу исемендәге олоҫтар барлыҡҡа килтергән. Шуларҙан Йылан һәм Ҡырғыҙ олоҫтары иң элеккеләрҙән иҫәпләнә. Был район гербында ла сағылыш тапҡан. Киләһе яҙмабыҙ Ҡырғыҙ ҡәбиләһенә ҡараған Ҡарабаш ауылынан әҙерләнде. Ҡарабаш ауылы Ҡырғыҙ олоҫо Ябалаҡ түбәһенә буйһонған. Халыҡ хәтерендә һаҡланған риүәйәттәрҙә уға Аҫаба башҡорт Туҡтағылдың улы Ҡарабаш нигеҙ һалған тейелә. Ә Туҡтағылдың әлеге Баҡалы районы Туҡтағыл ауылын нигеҙләүе лә мәғлүм. Шуға ла был ике ауыл араһында генетик бәйләнеш борондан килә. Сохранилась ввозная грамота, датируемая 1631 годом, по которому упоминались границы территории племени Кыргыз в Западной Башкирии. И вот по этой грамоте, достав старые карты, мы постарались обрисовать территорию их расселения. По этой карте можно увидеть, что территория киргизцев распространяется с севера, с территории Краснокамского района, почти что сегодняшнего города Нефтекамска, и на юг, переходя через реку Белую, по реке Сюнь, в бассейне реки Сюнь, захватывая бассейн реки Ик, и по рекам Зай, Шишма, здесь, куда входят нынешние районы Альметьевский, Азнакайский, Бавлинские районы Республики Татарстан. Но между ними сегодня у нас находятся Илишевский, Бакалинский, Шаранский, Туймазинские районы. 1694-95 йылдарда Ҡарабаш бер туған ағаһы менән Петр I батшаға үҙҙәренең түмәр умарталары ултыртҡан урмандарына һәм ерҙәренә Йылан олоҫонан Берҙәш Таймырдин һәм Дивай Байсуриндарҙың дәғүә итеүе тураһында яҙа. Был мәғлүмәт Ҡарабаш 17-нсе быуат аҙағында йәшәгән, ә ауылға 300 йылдан ашыу тип уйларға урын бирә. Ул бер яҡлап Ҡарабаш исемле кеше, шушы Туҡтағылдан күсеп килгән, күсеп килеп шушында төпләнгән булса, икенседән безнең Иске Күктау шәҗәрәсендәге язуларға ҡарағанда, аның икенче тармағы да булған ауылны нигеҙләүселәренең. Тирә-яҡтағы ауылларының күбесенең родоначальнигы Күккүзбей булып тора. Күккүзбейнең улы Байҡы, Байҡының улы Тәнекәй, Тәнекәйнең улы Киләй, Киләйнең улы Ҡолман, Ҡолманның улы Урманғол. Менә Урманғол Ҡарабаш ауылындағы саҡланған телдән килгән шәжәрәләрҙә Урманғол Ҡарабашларының Ҡарабаш ауылының нигеҙләүселәренең берсе булараҡ күренә. Районда Татыш, Ябалаҡ, Исәнбай, Иҫке һәм Яңы Күктау, Иштирәк, Ҡарағош, Үрмәт, Тыпый ауылдары Ҡырғыҙ ҡәбиләһенә ҡарай. Ҡырғыҙ шәжәрәһе 1994 йылда Фидан ағай Мәрүәровтың ҡулына килеп эләгә. Бөгөн ул шәжәрәлә 3 тиҫтәгә яҡыны быуын теркәлгән. Шушы Урманғолдан туған Исламғол, Исламғолдан туған малайларының берсе инде Мөхәммәт Ғали мулла. Менә Мөхәммәт Ғали мулланың внуклары булып, безнең район хакимиәтенең башлығы Мустафин Илдар Ишатович тора. Ҡарабаш ауылында 1978 йылдан башлап башҡорт теле даими уҡытыла. Уҡыусылар башҡорт теленә бик яратып өйрәнделәр, саф башҡортса һөйләйҙәр. Халыҡ та, ошо балалар башҡортса уҡый башлағас, үҙ сығыштарына иғтибарҙы арттырҙылар. Мәсәлән, улар Ҡырғыҙ ырыуының
ырыуына ингәндәрен, шәҗәрәләре менән ныклап таныша башланылар. Һәм хатта үземә лә шәхси рәхмәтләрен әйткәннәрен ишеткәнем бар. Бүгін күні борынгыға бәйләп, узган вакыйгаларга, тарихка хөрмәт менән карай кыргыз кабиләһе вәкилләре. Шулай иткәндә киләсәккә лә ныклы өмет һәм ышаныс ярала халыкта. Улар тураһында даланлы гаилә тиҙәр. Ходай уларға дөньялағы бар бәрәкәтте инселәгән. Тәүфиҡлы һәм инсафлы балалар, тәбиғәттән бирелгән һәләт һәм иман. Һүҙебеҙ Сибай ҡалаһында йәшәүсе һәүәҫкәр композитор Юлай Моратовтың ғаиләһе тураһында. Моратовтарҙың бар балалары ла бергә йылһа, ҙур табын өҫтәле артында урын етмәүе лә мөмкин. Ғәҙәттә ҡалаларҙа күп бала тәрбиәләргә йөрәт итеүселәр бик һирәк. Әммә 10 балаға ғүмер биргән Юлай һәм Айһылыу Моратовтар ауырлыҡтарҙан ҡурҡып тормаған. Береһенән-береһе тәүфиҡле, эшһөйәр, уңған балалар тәрбиәләп үҫтергән улар. Бер-икес кенә булышып үҙләр ул саҡта 6-8 йәшек кенә балалар. Нигә мин һөткә төшмәй торғайным, астамалышны кухня балар һөт, кефир, бөтен нәмәне шу балалар ташый торғайнылар. Бөгөн Моратовтарҙың 10 балаһы төрлөһө төрлө яҡҡа таралышып, үҙҙәре балалар тәрбиәләй. Юлай ағай менән Айһылыу апай хәҙер 19 йән-йәнсәргә олатай һәм өләсәй. Музыка ебәрәләр, бейеп, йырлап йөрөйҙәр. Йырлай башлай, шунан һуң гына һөйләшә. Һөйләшмәһә дә уже улар бейеп, йырлап йөрөйҙәр. Уларҙың балаларының да телдәре йырлап асыла. Бүгін Моратовтарҙың 9 балаһы махсус музыкаль белемгә ия. Берәүҙәре сәнғәт юлын, икенселәре музыкаль педагог һөнәрен һайлаған. Юлай ағайҙың 7 улы ла үҙе кеүек баянда уйнай. Ҡустылы Азат һәм Мансур юғары уҡыу йортонда махсус белем алып, хәҙер тиҫтә йылдан ашыу Сибай сәнғәт колледжында студенттарға баян буйынса дәрестәр бирә. Эш эҙләп йөрмәнем инде. Үҙҙәре саҡырып торалар. 5-нче курста уҡығанда институтта мин уже белдем ҡайҙа эшләйем. Арымайым эштә, мин ял итәм. Бында колледжда эшләйем. СИБГУ-ла бында ла эшләйем. Минең өсөн ауыр эш түгел, мин яратып эшләйем инде. Ваҡытында өйрәткәндәре, музыка мәктәбендә уҡытҡандары өсөн ата-әсәйгә рәхмәтле беҙ Моратовтарҙың балалары. Быйыл 1-нче синыфҡа барған йәнсәрҙәре лә музыка мәктәбенә йөрөй. Олатаһы яҙған йырҙарҙы башҡара ул. Барыйғанға бәғүттөрө йыртышар әйләнә, атаһы туғандары ян дуҫтары әйләнә. Яңайы, барыйғаны шатҡанда, кемдәргә, яндарға, яңайы. Юлай Моратов тиҫтәгә яҡын йыр йыйынтыҡтары авторы. Ә инде балалар өлкәндәр өсөн яҙылған йырҙарының һанын үҙе лә аныҡ ҡына әйтә алмай. Уларҙы мин һанаған юҡ, бына бер 200-дән ашыуҙыр күберәктер. Нотала яҙылғанды мин йыр тип әйтә алмайым, сөнки ул ята, бына йырланған йырҙар йырсылар тарафынан, профессионал йырсылар тарафынан йырланған йырҙар бар, уларҙы йыр тип әйтергә була бит. 200-дән ашыу йырҙар араһында музыканттың үҙенә иң яҡыны һәм ҡәҙерлеләре бар. Ни өсөндөр бына иң тәүге ижад итә башлаған ваҡыттағы йырҙар, шул иң саф тип әйтәйекме, иң ниндәйҙер оригинал, минең күңелемдән генә сыҡҡан, бүтәндәргә оҡшамаған, ни өсөндөр иң тәүге ижадтың башланған осорондағы йырҙар миңә күберәк оҡшай. Бына шуларҙың береһе Ҡадир Әлибаев һүҙҙәренә яҙған «Көнләшәм» тигән йырҙы йырлап ҡарайым. Яндарында ҡыҙҙары булһа, ҡыҙҙарҙан көнләшәм, иренеңә ҡарҙары ҡунһа, ҡарҙарҙан көнләшәм. Юлай Хәким улы Моратовтың әле йырсылар йырламағаны, тыңлаусылар ишетмәгәне моң көйҙәре байтаҡ. Улар да халыҡ күңеленә үтеп инеп популярға әйләнер. Уҙған быуаттың 90-нчы йылдарында башҡорт мәҙәни хәрәкәте йәнләнде. Төрлө төбәктәрҙә йәшәгән милләттәштәребеҙ ойошмаларға берләште. 1991 йылда Силәбе өлкәһендә лә тәүге башҡорт милли үҙәге ойошторола.
Һәм уны Аргаяш районы удаманы Урал Сәфиуллин етәкләй. Милли үҙәк 1993 елдың декабрендә өлкә башҡорттары ҡоролтай итеп үҙгәртелә. Киләһе яҙмабыҙ Силәбенән әҙерләнде. Урал Сәфиуллин Силәбеләргә 1975 елда ҡала китапханаһына Шайхзада Бабич исемен кире ҡайтарыусы, 1902 елдарда яңы бер урамға Салауат Юлаев исемен биреүҙе юллаусы булараҡ билдәле ине. Уның фекерҙәше һәм таянысы, әлбиттә, Харис Йосопов була. Бер яктан Харис Мунасапевич Йосупов спорт буйынса, ул үҙенсә башҡорт егеттәрен көс буйынса алып барды. Улар бер-бермен бәйләнеш тоттылар бик. Урал Кафеевич, Рамазан Шагалеев, улар менә литературное объединение. Урал Кафеевич общественник күп, культура буйынса ла көслөнөй булды. Без көсөйҙек ул ваҡытта. Шунан беҙгә менә Башҡортостандан егеттәр килеп сыҡтылар. Ғәҙел Камилович үҙе табып Урал Кафеевичты килеп, Ирмәк кенә әйтеп башҡортса һөйләшә, беҙгә Ирмәк әйтеп, уже көс килеп сыҡты менә, научный. Бекбулатов Зинат Тухватович, профессор, доктор медицинских наук. Зинат Тухватович ул үҙе бит Башҡортостанда уҡыған, школа-интернат. Һағынып килгән ул башҡорттарын үҙенең. Сығышы менән Башҡортостан егете Ғәҙел Вәлиев Мәскәү аспирантураһын тамамлағас, 1928 елда Силәбе дәүләт университетында рус теле тарихы буйынса уҡыта башлай. Шул уҡ ваҡытта тынғыһыҙ педагог университетта башҡорт бүлеген асыуҙы ла хәстәрләй башлай. 93 елда уже башҡорт бүлеге булып китте. 2нче йылға мин башҡорт төрк группаһына астым, шунан башҡорт ғәрәп группаһына астым. Йылдала беҙ ҡыш көнө алып бара торған нәйләрҙе студенттарҙы 2 аҙнаға практика тегендә. Мында ҡайҙан улар театр бүлһенәр, музыка бүлһенәр. Минең бер бүлмәдә специалист уҡый инде. Мин нисек 2 профессорҙарҙы алып киләм мында, 2 аҙна яталар да, уҡыталар да, ҡайталар. Силәбе өлкәһе башҡорттары ҡоролтайының тәүге етәксеһе Зиннәт Төхвәт улы Бикбулатов та Башҡортостандан. Армия хеҙмәтенән һуң Новосибирск медицина институтында уҡый. 30 йылдан ашыу шул ҡалала эшләй. Фән докторы, профессоры 1929 йылда Урал дәүләт физик культура университеты етәкселеге саҡырыуы буйынса Силәбегә күсә. Мин 5 йыл анда председателем был культурного народного центра, называется Башкирский народный центр. А потом так плавно перешло на председателя Курултая Башкир Челябинской области. И мы Курултай проводили, меня выбрали официально. Ул эшләгән осорда ҡоролтай эше бермә-бер әүҙемләшә. Бер ай эсендә өлкәлә 35 башҡорт йыйындары уҙғарыла. Дәүләт һәм йәмәғәт ойошмалары менән бәйләнештәр булдырыла. Тәүге өлкә ҡоролтайында башҡарма комитет ағзалары 1934 йылда бөтөрөлгән Арғаяш милли округын тергеҙеү мәсьәләһен күтәрә. Рәсәй Юғары Советына, Конституция судына, ил президентына, Берләшкән Милләттәр ойошмаһының генераль секретары Бутрос Галиға мөрәжәғәтнамә ебәрелә. 1950-60 йылдарда Маяк химия комбинаты биләмәһендә радиация һәлакәтендә зыян күргән ерле халыҡҡа мораль, матди ярҙам күрһәтеү, зарарланған ерҙәрҙе реабилитациялау өсөн башлауҙы һорап юғары даирәләргә хат яҙыла. Икенсе өлкә ҡоролтайына Тәлғәт Ғәйнетдин улы Хәйеров етәкләй. Был осорда халыҡтың милли үҙаңын уятырҙай бик күп эштәр башҡарыла. Район ҡалаларҙа ҡоролтайҙың тәү ойошмалары асыла. Башҡорт телендә Уралым өлкә гәзите сыға. Өлкәнең 86 мәктәбендә башҡорт теле уҡытыла башлай. 3-нче өлкә ҡоролтайының етәксеһе итеп Марат Камалов һайлана. Был осорда Силәбе йәштәренә Башҡортостан уҡыу йорттарына уҡырға инеү мөмкинлеге асыла. Исполком бик зур көс салды, чтобы беҙҙең областта Дом дружбы народов булһын өсөн. Губернаторҙың шул турала губернатор беҙҙе Петр Иванович Сумин йыйып алды. И Ассоциации народов Челябинской области. Мин онда выступил с предложением, значит, асыр кәрәк Дом дружбы народов Челябинской области. Ул вопросты беҙҙең губернатор ул ваҡытта Петр Иванович Сумин поддержал. И шул Дом дружбы народов асылған, әллә шул эшләп килә һәр Дом дружбы народов. Беҙҙең халыҡ өсөн, менә беҙҙең исполком өсөн ул зур поддержка, зур эш эшләнгән дип уйлайым. Өлкә ҡоролтайын Марсель Йосупов етәкләгән мәлдәрдә Башҡорт гәзите сығарыла. Башҡортостан юлдаш телевидениеһы тапшырыуҙары өлкәнең бер нисә районында күрһәтелә башлай. Ҡоролтай эшмәкәрлегендә йәштәргә лә ҙур иғтибар бүленә. Башҡорт йәштәре ойошмаһы эшләй башлай, балалар өсөн көрәш секциялары асыла. Силәбе өлкәһе башҡорттары ҡоролтайының 20 йыллыҡ тарихы башҡорт тарихына сағыу биттәр булып яҙылыр.
Халкыбыз өсөн ер мәсьәләһе һәр дәүрдә лә көнүҙәк булып кала. Башҡортостан автономияһы иғлан ителгәндән һуң административ бүленеш буйынса бик ҙур эштәр башҡарыла. Башҡорт иленең сиктәре бернисә тапҡыр яңынан ҡарала. Киләһе яҙмалағы күренеш республика битсегендә ятҡан бар ауылдар тарихына ла хас. Хәзерге вакытта мына без торабыз Оренбур облысы белән Башҡортостандың как раз границаһында. Әле шул Башҡортостанға без мына ҡараған булғанбыҙ. Ана таулар яғында Һаҡмар йылғаһы, шул Һаҡмар йылғаһына хәтле без Башҡортостанға ҡарағанбыҙ. Ырымбур өлкәһенең Һарыҡташ районы Башҡортостандың Йәнсура районы менән сиктәш. Бындағы башҡорттар үҙҙәренең яҙмышын беҙ Башҡортостанға ҡарағанда йә Башҡортостандан сыҡҡас дигән ваҡытҡа бүлеп йәшәй. Иң беренсе Ырымбур губерния була бит инде. Аҙаҡтан 1920 йылда Ҡырғыҙ республикаһы ойоштороғандан һуң Ырымбур губернияһы уның составында ҡала. Бына ошо Ҡырғыҙ республикаһы ойоштороған ваҡытта Мәскәү үҙәк башҡарма комитетында Ырымбурҙың ризалығын һорап та тормайынса, уларҙы ошоно Ҡырғыҙ республикаһына ҡушыу тураһында ҡарар ҡабул итә. Һәм Ҡырғыҙ республикаһының тәүге башҡалаһы бына Ырымбурҙа урынлаша. Үҙәк башҡарма комитеттың был ҡарарына Ырымбур губернаһы башҡарма комитеты ҡаршы сыға. Улар үҙҙәрен Башҡортостанға ҡушыуҙы талап итеп Мәскәүгә мөрәжәғәт итә. Бәхәстәр бик көсәйеп китә. Ни өсөн тигәндә, бына ул ваҡытта уже Ялайыр кантоны тип атала инде. Ялайыр кантонының 31 волосын 17 йылдағы сектәрҙә алһаң, 31 волосын Ҡырғыҙ республикаһы үҙенә талап итә инде. Бәхәстәрҙе хәл итеү өсөн һәр губернала комиссиялар төҙөлә. Бәхәсте Башҡортостан һәм Ҡырғыҙ республикаһы вәкилдәре ике яҡтың да мәнфәғәтен иҫәпкә алып хәл итергә тырыша. 32 йыл килеп, Оренбурҙан, Уфанан килергә тейеш булған беҙҙең границаны бүлергә. Уфанан килгән 2 көн буйы, бында Уфанан килгән представитель көтөп ятҡан, тау башында. Шунаһын бабай һөйләүе буйынса инде. Оренбурҙан килмәгән. Килмәгәс, былар нишләһен? Өфөнән килгән беҙҙең бая представитель инде ҡарап торғанда, бына шунан йылға ағып төшә мына. Граница ул килмәгәс, бына ошо живая граница тип йылға буйынса мына ошо йылға баяғы Башҡортостанға ҡалдырған, баяғын Оренбур тигәндә ҡайтып китте тип, шул бабай һөйләй торғайны. Ул без әле үҙебеҙ инде мына нигә ҡарағанбыҙ? Ялайыр волосына. Мин үҙемдең туған йылғы метрик дип әйтә торғайнылар әле. Шул минеке яҙылған Башҡортостан Ялайыр волосы тип. Административ сиктәр Башҡортостандан ситтә тороп ҡалған башҡорттарҙың мәҙәни хоҡуҡтарын ҡыҫты. Төп башҡорт ауылдарында башҡорт теле уҡытылманы, йә башҡорт ауылы булһа ла татар теле өйрәтелде. Халыҡ бөгөн шуның һөҙөмтәләрен татый. Башҡортостан республикаһын иғлан иткән ваҡытта беҙҙең хөкүмәт, мына Зәки Валитов етәкләгәндә хөкүмәт, иң беренсе мына башҡорт халҡының, ситтә йәшәгән башҡорт халҡының инде мәнфәғәттәрен яҡлауҙы күҙ уңында тота бит инде. Шуға күрә дә улар мына төп территориянан ситтә булһа ла, күп кенә башҡорт волостарын, башҡорт ауылдарын улар ошо Башҡортостан составына ҡушыу яҡлаулар инде. Уларҙың ҡарарҙары нигеҙендә уларҙы Башҡортостанға ҡушалар инде. Мәҫәлән, мына Тоҡсоран кантоны, Арғаяш кантоны, улар анклав рәүешендә ситтә булһалар да, улар бына беҙҙең Башҡортостан составында булалар бит инде. Тоҡсоран кантоны ла ошо Ҡырғыҙ республикаһына, Ырымбур губернияһына ҡушыла инде. Ырымбур өйәҙе ул ваҡытта була инде Ҡырғыҙ республикаһы составында. Бына күп кенә башҡорт ауылдары шулай итеп Мәскәү хәл итеп, күп кенә башҡорттарҙы бына үҙҙәренең республиканы ситтә ҡалдыра. Республикабыҙ менән сиктәш өлкәләрҙә йәшәгән милләттәштәребеҙҙе беҙ Башҡортостандан ситтә йәшәгән башҡорттар тип әйтергә күнегеп киттек. Әммә улар ғүмер баҡый үҙ ерҙәрендә донъя көткән аҫаба халыҡ. Сиктәр айырһа ла, улар башҡортобоҙҙың бер сарпыһы. Хөрмәтле тамашасылар, сит илдә йәшәгән милләттәштәребеҙ менән таныштырыуҙы дауам итәбеҙ. Бөгөн Skype бәйләнештә Швейцариянан Гүзәл Усманова. Гүзәл Усманова Өфөлә тыуған. Шәжәрәһе буйынса улы Ҡумырыҡ табын ырыуы ҡыҙы. Стәрлетамаҡ сәнғәт училищеһын Ҡаҙан сәнғәт институтын тамамлаған.
Һөнәре буенча балетмейстер, педагог, хореограф. Өфеле Хусейн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһында, Назифа Кадырованың эстрада төркемендә, Нур татар театрында эшләгән. Башкортстан президенты Дәүләт хезмәте һәм идара итү академияһында маркетинг, менеджмент һөнәрен үзләштерә һәм Швейцарияда төпләнә. Женевала балалар бию студияһын ачкан. Гүзәл, һаумыгыз. Алмагыз якташтар. Женевала һин үзең башкорт биюләрен бейһеңме? Я здесь, в Швейцарии, постоянно танцую на различных праздниках, по 8 марта. Вот я сразу отвлекусь на Сабантуй, который я организовываю в Женеве. Тоже танцую наши башкирские танцы. И несу их детям, которые занимаются у меня в балетной школе, которая называется «Танцуем как Нурия». Школу в Женеве я назвала именем своего земляка. Ят ердә нисек эш башлап алып киттең? Я сразу стала смотреть наши российские общины, которые живут в Европе, по интернету, по объявлениям. И позвонила с городом Цюрих. У них был уже русский центр «Матрешки». И попросила их сделать филиал в Женеве. Так как очень много русскоязычных детей, хотелось бы, чтобы вот и дети росли, общались, и мои мамы детей. И тогда открыли филиал. Вот стали приходить очень много русскоязычных детей. И таким образом я узнала много наших земляков, которые вышли вот с региона Урал, Татарстан, Волга. Һабантуйҙарҙы нисек үткәрәһегеҙ? Хотелось бы вот показать швейцарцам нашу культуру, наши традиции, и самим тоже встретиться, поучаствовать. Вот тогда возникла у меня идея основать ассоциацию, здесь это называется ассоциация, общественная организация. Здесь Урал, от Швейцарии до Урала. Вот, президентом является мой муж, Даниэль Гобе. Мы стали встречаться, проводить эти вот мероприятия, спортивные состязания. Ну, не такого большого масштаба, без скачек на лошадях. Вот. И программу подготовили тоже, музыкальную, танцевальную. Француз телен сит илгә сыккансы белә инеңме? Французский язык я учила в Академии искусств в Казани. Это язык балетной терминологии. Но все равно он, конечно, отличается от живого языка разговорного. Здесь нужно жить и постоянно учиться языку, потому что грамматика, она нелегкая. Даже сейчас я до сих пор посещаю курсы французского. Һинең 3 балаң бар. Улар Башкортстан тураһында беләме? Юлда кайта. По 2 месяца. В деревне живем у бабушки, моей мамы. Тирәкле авылында. Ят ердә яшәп, һин үзеңде башкорт халкының бер вәкиле итеп һанайһыңмы? Да, конечно. Все эти годы я только и занимаюсь тем, что говорю, что я из Башкортостана, город Уфа, родина Рудольфа Нуриева. Наш бренд — это башкирский мед. В принципе, россияне, которые живут в Швейцарии, они знают это. Вот местное население, для них это совершенно другая страна, которую еще плохо знают. Они думают, что Урал — это Сибирь. Я говорю, нет, это еще не Сибирь. Это как раз граница между Европой и Азией. Гүзәл, әмінә Башкортостан сәнгать әһелдәренең гастрольдәрен сит илдәрдә оештырып буламы? Наш регион еще очень плохо знает. Его нужно рекламировать, презентовать. Начиная вот с культуры. Поэтому, может быть, если бы наша республика больше себя рекламировала в мире, и туристы бы приезжали бы больше в нашу республику, и мы бы больше путешествовали. Были такие вот открытые, можно сказать, контакты, двери. И пусть этот год наступающий принесет людям, которые живут в Башкортостане, еще больше радости, счастья и всего, чего они себе желают. Йылы әңгәмәң өсөн зур рәхмәт, Гүзәл. Һау булып тор.
Башкорттар тапшырыу архивын Башкортостан Юлдаш телевидениеһенең сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-7392. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты ла бар. Уның адресы Башкорттар Хызык ТВ. Әлегә тапшырыу тамам. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.